Croeso i Tric a Chlic. Nawr te, dwi'n barod, mae Sam yn barod a mae'r cardiau gyda Sam. Diolch, Sam. Dyma ni. Eich tro chi, chi sy'n dweud y seiniau. Barod? Pa sain? Dwedwch nhw allan yn uchel. A dyna ni, nifer o seiniau bore yma. Neu pryd bynnag ych chi'n gwylio'r podlediad yma. Dewch i ni wneud nhw gyda'n gilydd. P A R E C B G L W D. Da iawn chi, ardderchog. Sylwer, pan 'y ni'n ffurfio'r lythyren, pan 'y ni'n ysgrifennu'r lythyren, P, i lawr ac mae angen pen. Mae'ch pen chi'n dod o'ch blaen chi, yn dyw e? I lawr mae angen pen. Ac yna, pan 'y ni'n gwneud neu'n ffurfio'r lythyren B, i lawr a bola mawr oherwydd mae'ch bol chi yn dod o'ch blaen chi. I lawr a bola mawr. Y bola mawr yn y llun yn oedd. I lawr a bola mawr. Ac yna, pan 'y ni'n dod i d, ei du ôl yn fawr, ni'n mynd am nôl, ei du ôl yn fawr ac i lan a lawr ei gefn. Felly ni'n mynd am nôl, ei du ôl yn fawr ac i lan a lawr ei gefn. Ac wrth gwrs, roedd y llun nôl ar ddechrau'r rhaglen yn eich helpu chi. Gobeithio newch chi gofio y caneuon bach yna oherwydd maen nhw'n medru bod o help, maen nhw'n medru bod o gymorth. Dewch i ni symud ymlaen. Ac heddi, i ni'n mynd i edrych ar y sain S, I, C. A ni wedi gwneud hwn o'r blaen, rhoi'r llythrennau yma gyda'i gilydd mewn geiriau fel sig, siglen, siglen, siglen. Siglo ar y siglen. A dyma ni yr un ddwy lythyren eto, yr s a'r i, si, ond. Y tro yma mae'n gwneud y sain sh, sh. Dwedwch e gyda fi, sh, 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 sh. Pawb yn dawel. Sh, siarc, siarc. Dewch i ni edrych os oes llinell sh yw'r sain. Sh, e, d. Shed. Shed ar waelod yr ardd. Nawr te ble ni'n mynd i roi e ar y bwrdd o dan si, siglen neu siarc. Shed. Ydy, mae'n mynd o dan y she. Y siarc yn dyw e, mae'r shed yn mynd o dan y siarc. Mae'n gwneud yr un sain, siarc, shed. Eto, mae yna linell, felly y sain ydy sh, sh, o, p, siop. Siop. Dyma ni yn y siop, yn siopa, yn y siop. Ble mae e'n mynd? Siglen neu o dan siarc? Ie, chi'n hollol gywir, o dan y siarc. Nawr, te beth sydd gyda ni fan hyn, mae mwy o sêr. Sib, sib, rwd, sibrwd, sibrwd, sibrwd yn dawel. Maen nhw'n sibrwd. Sibrwd cyfrinach o bosib. Sibrwd. Sibrwd nawr. Ble mae sibrwd yn mynd? O dan siglen. Ar siarad, siarad, siarad. Helo, helo. Siarad. Ble mae e'n mynd? O dan y siarc. Sig, siglo, siglo, siglo. Siglo ar y siglen ac mae'n mynd o dan siglen. A dyma ni. Mae yna linell, felly y sain ydy sioc, siocled, siocled, siocled. Dwi'n hoffi siocled. Ac rwy'n siŵr bod chi'n hoffi siocled. Ychydig bach nawr ac yn y man. Siocled, ble mae e'n mynd? O dan y siarc? Ie, yeah, o dan y siarc. Dyna ni wedi rhoi'r cardiau o dan y geiriau cywir. Yn nawr, papur a pensil yn barod? Ym mhob un, ym mhob un o'r geiriau yma, bydd y ddwy lythyren fach yma. S neu sh. Dewch i ni weld. Dewch i ni weld. Be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n sibrwd. S, E, B, R, U, D. 6 sain. Ysgrifennwch y gair. Sibrwd. Sib. Sibrwd. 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 Os oeddech chi'n gywir, rhowch tic mawr na. Tic mawr ymateb cywir. Nawr, be mae'n wneud? Mae'n siglo. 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 Bysedd. Siglo. 5 sain. Siglo. Ysgrifennwch y gair. Dyma ni. Siglo. Does dim angen y saib arnoch chi. Mae yna i'n helpu ni. Siglo. Ar gardiau Tric a Chlic. Beth yw hon? Shed. Shed. Cofiwch, sh, shed. Ysgrifennwch y gair. Shed. Shed. Da iawn chi. Siop. Siop. Ysgrifennwch siop. Siop. Cofiwch sut mae ysgrifennu sh. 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 Ydych chi yr un peth ar y cerdyn? Da iawn. Be maen nhw'n gwneud? Helo, helo. Maen nhw'n siarad, siarad. Sh, a, r, a, d. Ysgrifennwch y gair. Siarad. Oeddech chi'n iawn? Da iawn. A'r un ola i gyd. Siocled. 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 Sioc. Led. 6 sain. Siocled. Ysgrifennwch y gair. A dyma ni. Siocled. Tic mawr os oeddech chi'n gywir. Da iawn chi. Ac mae yna rap bach i gyd fynd gyda'r sain yma. Beth am wrando arni? Sain sh sy'n dechrau siarc. Sain sh sy'n dechrau shed. Sain sh sy'n dechrau siop a sh sy'n siarad gyda Ed. Ond si sy'n dechrau sibrwd a si sy'n dechrau sinema. Si sy'n dechrau siglen yn ôl ymlaen cael amser da. Ac fe glywch chi hwnna ar ddiwedd y sesiwn bach yma. Felly, pob hwyl, pob hwyl. Sain sh sy'n dechrau siarc, sain sh sy'n dechrau shed, sain sh sy'n dechrau siop a sh sy'n siarad gyda Ed. Ond se sy'n dechrau sibrwd a se sy'n dechrau cinema, se sy'n dechrau siglen, yn ôl ymlaen cael amser da. Sain sh sy'n dechrau siarc, sain sh sy'n dechrau shed, sain sh sy'n dechrau siop a sh sy'n siarad gyda Ed. Ond se sy'n dechrau sibrwd a se sy'n dechrau cinema, se sy'n dechrau siglen, yn ôl ymlaen cael amser da. Woohoo! Clic a clic. Clic a